Husu ha'u-nia oan. Oan lekar tomak mak foti ha'u-nia laran fali sá mai. Oan lekar tomak mak foti ha'u-nia sá mai. Halo, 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 ha'u foti ha'u-nia sá mai. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juís prosesu deside hodi absolve arguidu membru Polísia Nasionál Timor-Leste, AAG, TP no TV, husi akuzasaun Ministériu Públiku ba kazu José Bernardo nia mate iha sela detensaun polísia Caicoli, ne'ebé akontese iha loron 1 fulan Setembru tinan 2022. Desizaun ne'e bazeia ba verifikasaun produsaun, deklarasaun arguidu no sasin ne'ebé aprezenta durante julgamentu la hatudu faktu katak arguidu sira komete krime sekuestru hanesan haktuir iha Lei Kódigu Penál artigu 160. Juís José Escorial iha sala julgamentu kuarta ne'e esplika, durante atuasaun ne'ebé mak arguidu sira halo ba José Bernardo ne'e di'ak no loos tuir prosedimentu legál ne'ebé prevee iha artigu 52 no 53, alínea 1 husi Kódigu Prosesu Penál Timor-Leste nian. Nia dehan arguidu AAG nia atuasaun ne'e tuir prosedimentu legál, tanba momentu ne'ebá simu keixa husi matebian Gaudêncio nia biin, Ferdiana, katak nia alin Gaudêncio hetan baku husi José Bernardo. Nune'e momentu ne'ebá nia simu no rejista kazu ne'e tuir prosedimentu hodi kontinua prosesu ne'e. Juís ne'e hateten, hafoin arguidu AAG simu keixa, nia bá kedas ospitál hodi haree Gaudêncio nia kondisaun no faktu provadu Gaudêncio ho kondisaun grave. Nune'e arguidu bá José Bernardo nia uma hodi foti José Bernardo hodi halo identifikasaun. Hafoin foti, arguidu mós kontaktu kedas Ministériu Públiku, no arguidu AAG akompaña husi arguidu TP lori José Bernardo ba sela detensaun. Juís ne'e fundamenta iha nia desizaun ne'e katak relatóriu forense nian hateten la iha ema ruma mak halo asaun hasoru José Bernardo hodi tau tali iha nia kakorok no rasta, maibé rezultadu forense hatudu José Bernardo mate ho suisida ka tara an. Juís hatutan José Bernardo momentu ne'ebá sei preenxe hela identifikasaun 12 de tempu, no arguidu sira la halo detensaun ba nia, tanba ne'e la iha detensaun ilegál no krime sekuestru iha prosesu ne'e. Tribunál mós halo apresiasaun katak la provadu arguidu sira halo violasaun ba Kódigu Prosesu Penál artigu 52 no 53. Tanba estatutu prosesuál seidauk konsidera José Bernardo nu'udar arguidu. Maibé prosesu ne'e la'o hela la to'o 12 de tempu iha oras 7, José Bernardo mate iha sela detensaun. Ho desizaun ne'e, asistente José Bernardo, Olívio Barros no Adelina de Araújo la simu desizaun ne'e, no sei rekorre ba Tribunál Rekursu tuir prosedimentu legál mak loron 30.